Учитель, тахана муьлха урок ю вай? Вай тахана гергарлонан тӀегӀанаш дуьйцур ду-кх. Хьалхарниг ваший, йиший. Вежарий, йижарий бераша, церан доьзал вовшах шичой хуьлу. Шича ву, шича ю. Цул тӀаьхьа мехча ву, мехча ю. Цул тӀаьхьа вовхатар ву, я йовхатар ю. Цул тӀаьхьа кхочушверг ву, я кхочушъерг ю. Цул тӀаьхьа цӀийнах стаг ву, цӀийнах стаг ю. Цул тӀаьхьа гергара стаг ву, я гергара стаг ю. ТӀаккха хӀокху гергарлонан тӀегӀанаш хӀун гойту? ХӀокху хьалхарчуьнан тӀера пхоьалгӀачуьнан тӀе кхаччалц берш вовшах бехке нах хуьлуш бу, дика а вовшах декъа дезаш. Къаьсттина хӀара кхочушверг, кхочушъерг бохучо гойту вайна иза, хьуна хуьлуш долу дика а, вон а кхочуш ду царна бохург ду и. ТӀаккха чӀирана кхочу уьш, хьалха иштта хилла нохчийн Ӏедал. Цул тӀаьхьа болу цӀийнах наххий, гергара наххий, царна чӀира ца кхочу, дика, вон а хьоьца декъа декхарийлахь бац уьш. Делахь хьайн ворхӀ тӀегӀа дуй гергарлонан, и девза-кх хьуна. Иза хьан цӀий лардар ду. ТӀаккха цхьана кӀанта воккхачу стаге хаьттина хилла боху, ваша, муьлха гергарло ду гӀоле аьлла. ЦӀийнан зӀенашца хоттаделларг я нехан нахаца хоьттинарг аьлла. Воккхачу стага жоп делла боху, лелийнарг ду хьуна гӀоле аьлла.